Stop. Uzi ko waberewe uyu munsi. Akubwira ibanga no. Bansigaye ndi mu rukundo rwanje na. Ari kurambisha. Nukuri pe. Kuko hajya nabura amahoro nkacambura n'impuzu nambara kandi mfise impuzu nyinshi. Impuzu zose ufite zirakubera. Mugana byahora umbarira. Wahunyanga gose. Okay, be. Ndagiye kukubwira. Nanjye no. Ndagiye cyane. Yani sinorongo ndabivuga. Baby. Oui. Ibyiza kukubwira cyane. Nanjye no. Ngira ndaguhombe. Baby. Oui. Ndamvuge kuri mwiza. Urakoze. Mwiza. Ego. Mbona atari neza. Asise. Abakera baramaze baravuga ati uwambaye kirezi ntamenya gucira. Ubekera wari uriyo. Oh, yanakuze ndabisanga. Sanda jewe nanjye mfura. Esther, muhira rero nubwo dusanzemo amataho hano ubaze ko yagiye umurimo gusa rero urabona uburyo hameze n'ahari sinzi kuzohamenyera zobimenyerega ubuzima bwose buriya nyine hameze rero bisaba somenyerane n'abantu bo ngaha nawe uzoza kurahurira umuriro aho usaba amazi mu gihe amazi azoba yabuze niho bimeze magenzo menyera nyine okay nta kibazo nta ngorane kabisa Mishe ni kibazo nyabaye uracari ngaho wamenye ko mama wa mugonzi yapfuye sa mama wa mugonzi yapfuye Mishe Mishe! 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 Babarira wihangane ndabizi ko kubura umuvyeyi bigoye. Ihangane Mishe nta kibazo umuvyeyi apfuye nyene none kari sanganya yagize. Ihangane bihe kwiyakira muri wewe. Esther sinumva ingene ngiye kuba. Ndabizi ko bigoye kubura umuvyeyi ko nanje naravuze ko wanje ndabizi. Babarira rero wihangane. None ihangane kari sanganya yagize. Sinumva. Nacumuye iki kumana. Kuburyo ari byo nguma mpura n'ibibazo nacumuye iki kumana kuburyo ari byo nguma mpura n'ibibazo gusa Mishe n'ijambo ry'Imana riravuga ngo nta cyakigerageje giteje kwihanganira babarira rero wihangane kuko nta kundi kuntu nakwiye kubigenza ahubwo reka ndagusabe wingire mu nzu uruhuke habe tubikurikirane mu nzu Mishe reka mbanze shike mu yanda yababwiye kuko sinashitse nabandanye gatora wingire mu nzu hama
imbeho ari nyinshi cyane kandi ndashushe washushe gute kandi numva imbeho ndagenda kuzanira imiti isuku nakwiyanije kangahe duhonyura muri rupangu ninde yakuzanye ngaha sinakubujije gusubira kuhonyeza ukuguru kwawe muri rupangu nakubwiye ko nakeneye ko nubwo buce bw'ubuguru muri rupangu sinzi ko ufite amatwi yo kumva nakwiyanije inshuro nyinshi ntabwo wumva ariko ndakubwiye uyu munsi tubona urabona ngene gasa ubu tumva umengo sinzi ngene bwabaye Greta aka kanyuri bagiye ibitutsi nariye kubera we ariko ubu wo kumbwira ko mfise ubucike bw'amaguru kimwe gusa banza wibuka kahise wanje nawe wibuka aho je nawe twavuye ibitutsi nariye kubera wewe uburyo nagenda nirukanganwa nk'uruhinja ariko no mwanya uri wo kumbwira ko fise ducika tw'amaguru gusa wibuke ko iyo bumenye mwe bwari kindi uno munsi uri kumfata nk'imbwisozi imbere ziwawe hari umunsi nawe uzicuza no munsi uri kuhendwa n'ibihendwa amaso urirengagije ibyo je nawe twaciye muri rengagije isezerano ryo wanje nawe kuza ngaha soko naje nje kubwirana nabi nawe nari nje kugusaba ikigongo ariko kumfasha uko n'uburenganzira bw'iwawe Michel umvize ndakubarira Jesse mendwa kuko je ndafise ubwenge ibyo twaciyemo je nawe bijya byaraheze Munga mahoro Munga ndashaka imiti ndafise umuntu agwaye umugwayi wawe yagwaye gute arashobora cyane akaguma jumumira ko wumva ajugumira akameneka umutwe kandi agwe paracetamol igende umuhereze ubonye byase cyo musimbana kwa muganga acafata zibiri amategeko ya gufata zibiri mu gatondo zindi ku mugoroba ariko uhita umuhereza zibiri abanzana urabyumva ubu ndi ku rundi rwego ni wandutishije ujya muhimbirikazi w'umukobwa genda ubandangene n'ujya urabyumva sindagukeneye no muzima bwanjye sindagukeneye kugaruka kabisa sindagukeneye kuko ibyo wanyeretse urukundo wankunda narubonye nakuvumiriye kangahe jewe zingene nakwihanganiye
nkirirwa nuko nkararanda tuko kubera wewe aho hantu tukijya mbwa yakazi ujya mukobwa wabona ko jya tagaciro mfise imbere yawe uza amajoro nararinda tu uzi uburyo nabayeho nabi nkahangayika kubera wewe byose wacishije mu gutwi serukanisha mukundi urabyumva aho ivyo ndabizi ni nayo mpamvu nagezaho Michel mbabarira simwene kuvugana nawe amajambo menshi aho tuki mu maguru macha mvirangana mama tana gusanga no ngaha Michel mama horo kwanza nari narihenze kundana na wewe urabona urugwa n'ategewonde Somere yanjye. Sisa. Mazega. Sari Rwanda kugaruye. Urabona abana uri umukobwa w'igikundiro kandi mwiza cyane ku buryo urenganye umuntu wese yakwifuza kukuvugisha naciye kure mano ugwiki ngaha n'amahari nenda mama wawe ndabyara akantu kabitiki aka kantu gasuku kavuye reka muragwiza ubu Michel nayi narikenze no gukundana nawe cyane no kumenyana nawe ahubwo nyatumbe mu maso so kugenda Greta reka kwiho Michel nabyo nkeneye kumva so kugenda umutima wanje wakwishimiye ndumva yuko wowe umurongozi wawe mu majambo make nagukunze ubona wozomereza umwanya inyuma y'ibibazo ubajije umurwayi ukamereza umwanya ukwiye tukicara tukazobiyana iminuko gusa itiraza kunukiramo murazigarama ryahakuruye ariko umuntu uririmba kujya kumbe imyaka yose nariyo nibyo mwari urimo ubucafu bwabujya gukunzira ngaho ese ma hari soni kwiza umubaka barugaze ngo amazi yirakuye Shawati yuko tora kinini ndaguha amazi aya mazi marera Mama tugenda nakujana mu nzu uruhuke uje kuzuba oya numva ashaka zuba numva imbeho nyinshi Erega yagumye kuzuba ucuga umuremba tugende mu nzu
mwene wacu. Esther narengiye muhire wawe ariko mama wawe na mwana wawe nibyo karibu aha ni mu rugo iwawe meza karibu wewe ni mu rugo iwawe nta n'isoni umva ndakubwire sindagukene mw'uru rugo ibyo wamenyereye buri mwanya ko mutwara abagabo b'abandi mw'urugo suko rero twarezwe urugo suko twarezwe nta n'isoni unagira se abagore b'ubu mwabaye gute umugore w'abana batanu ku musore w'imyaka 19 nta n'isoni unagira wewe umva ndakubwire mparure kabiri gatatu watotuntu twiwawe wavuye mw'uru rugo ubu nyene karayigene gakanura mwamenye musopa abagabo b'abandi n'imisore grand frère abona grand frère ibiki Mama ni wakumenye kamazi nihanganiye byinshi ndinjira ndaje Esther mbabarira byihotse nubwo wogira gute ntabwo ushobora kubyihanganira Esther. mishe baranyirukanye muhira ndabyihanganira naragowe ndagogwa ku bwabo banyirukanye none nawe wampaye indaro iyi niyo uko niko bagushimiye grand frère ibiki ariko niwo nawe ko ugomba kuturumbira mw'uru rugo grand frère ibiki nta n'isoni unagira reka wabigize akamenyero urabona ko uyu mugore mu ngata ndakuba kandi nahoze ndakuba ariko niba wipfuza ko ndakuburira indero nobigukora niba ushaka kumbandanya ndakuba ugomba kubaha umudamu wanje sino uzokwereka ko nukuburira indero je ntabwo nshobora kubyihanganira nihanganiye byinshi ariko ibi ntabwo nshobora kubyihanganira Esther. mbabarira ndeke Denise ibyo byihotse ciye mwene byo nzomenya ingene ndabihetse kubera ushobora kujayo ugasanga wononye n'ibindi rero icyo no gusaba byirengagize jeje nyene nzomenya ingene bihera ibyo bononye bisumba ibyo wowe nkundira kandi unyumva urabizi ko ndakubaho kandi nyubahiriza rero ibyo byihoze jeje nyene nzobikurikirana mpaka bihetse nije nijanye yose wowe wandongitse ni nanje nzomenya ingene bihera kandi unyumva sawa Agora visi ngore n'ubwenge ushaka kundutisha umugore wawe ushaka kundutisha umugore wawe ushatse kumbwira nabi nkuko jewe grand frère mviza rero ndakubwira aha tuzoha abana ndakugeza ugira indero ushaka kundutisha jewe umugore wawe jewe grand frère Nta n'indero nagira. ukurarengera kandi ndakubwira aha muri uru rugo tuzoha abana sino tuzoha abana kizokurikira uzoburambye sha rindira uce hasi nanjye nce hejuru nzokwereka sha Sister, nakwaze gato. Nizera si bwa mbere tubonanye. Yego me. Usanzwe uba hehe muri aka gace? Aho mba ntabwo ushobora kwambaraza mwiri barabara. Kwanda kubajije nakosa nakoze nifuje ko twomenya nakurusha
je banyitwa John, nawe sinzi uko bakwita. nanje banyitwa Aline. Okay. Hama nkuko nabikubajije usanzwe ubahe? Chimba uhepfo. Okay. Mbe ujya muntu waje gutorera imiti kidagiye uramenye gute? Ujya musaza wanje yarasakanitsenze. Sibye nyene ubundi burwayi bwawe naho gutora. Ubundi burwayi? Burwayi nyabaki asanzwe afise? Sanze afise ikindi kibazo nyene cy'ubuhumyi. Mu majambo make nabona. Nego. Kure sana. Ushobora kujana kugira ndamubone? Nta kibazo tugenda. Sawa. Igishimo tugenda.